Pasian aw za thei ding, Jesu mu thei ding, Jesu aw za thei ding. Tuate um mahmah. I ngah nai kei zong a lingliang kapliang a umte bek tua pen Pasian tawh kisai a um hi pan e. Paul in in tua manah Jesu min tawh dawi hawlkhia um lo, kamtuampa um lo, Jesu aw kiza thei um lo, Jesu min ah vangliatna om tua pen ka um ka zang ding ci um lo pa hi ve mah. Amau sia hi ve, pawlpi kem sia hi ve mah. Tun zong tuate a um lo, tuate a deih lo na pawlpi sungah dawi hawlkhiatna, meci damsakna, kamtuam paute kamsaknate i ngah dong thu ngen ding ong ci sia a om kei nak leh tua pawlpi pen dawi cuh pawlpi, Paul pianthak ma sinkawi pawlpi ahi ve tua. Ciamteh, sinkawi pawlpi. Sinkawi pawlpi, Pasian phuh pawlpi lo. Sinkawi teng, lungsim kawi teng, ngian kawi teng kituntuahna pawlpi bek ahi tua. Amau makai teng zawl peng banga an lim nono nei ding, inn hoih nono nei ding bek ut a ngianpi tawh pawlpi mite khem zawh nading kipawlna pawlpi mawkmawk ahi. Jesu min tungah vangliatna i vekin deih hang, um ding hi hang, a piak hi a mawkna. A kamtuampa tawh a piak hi, kamtuampa tungah vangliatna om ahi ve. Maw? Tua cianga kamsaknate i up kul i pawlpi bup inah. Cia aman a ngah zo kei lo pawlpi mite hi a ngah theih nading deihsak a thu ngetpih kaikai tentan pia kaikai makai ahi kul zen ahi. Tua om hia na pawlpi sungah? Aman a ngah zo kei lo i khua sungah, i vengah, i gam sungah Pasian mi zat tak vangliatna a nei lian a thuman ngiat a siangtho numei pasal tawh paktatna nei lo, zu le za tawh paktatna nei lo, sum gu lo, mi khem tum lo a Pasian mi zat vangliatna tawh a om ngiat, kamsakna tawh om ngiat kua om hiam cia na pawlpi mite, a pawlpi mite ong zonpih kei a, tuate kiangah koi dan kam kisang, koi dan vangliatna kiangah ci khong tentan kahsak a, ong paisak a, ong kuanpih kei pawlpi sia ahi kul ahi ve. Aman a ngah theih kei le maw? Ciamteh.